الله الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. من لا نبي بعده وخاتم النبي. آله وأصحابه الذين اتبعوا الدار والإيمان. ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na miyatiman a olagad tano makababaratmowa, bndi ini miyakatiraolan, na tomolan pn a malo di tano malanggay, malo malanggay di tano di kapakapmbabaratmowa, ka para di tano makapsismowa. O. Bantay o Allah, ati a sisitan. Na o di bo so kapakababaya ka rkano, ago giyangkaya pagari akn a si Panoroganan sangkaya Madaya. Ago giyangkaya si Akin Alim Zainuddin. Na idadk akn aya, imanto na da ko pn makasong sa eskwilaan ka di ini masosowa akn imanto. Ka niniyatan ami a karoma, insha Allah, ibgay rkami o Allah mapita na song ami sa Manila. Na sii ko alongan a Jumaat a 22 na flight ami sa Manila to Saudi Arabia ka pagomra kami a karoma. Na di mi di pagtongan ki Panoro a lomiyakay a wagi. Na tig akn a di mlabay o Allah. Giyangkaya a seminar tano sa kapagolowan iron a giyangkaya si Panoro, giyangkaya si Alim Zainuddin ago so manga pamilya a giyangkaya pagari tano. Na pakambarabarakatan kiran o Allah sa ibgay kiran o Allah so balas ko doniya na aya maana na sa alongan a mawri. Miyaaloy a pd a darpa a babarakatan na so walay a katatagoan sa di paganadan ko agama Islam. Isa oto a walay a babarakatan, di paganadan sa agama. Ikadowa a walay a babarakatan na so walay a katatagoan sa di tibayaw a babay. Da a karoma niyan, ka miyatay so karoma niyan. Na pd oto sa walay a babarakatan. Kna pman o ba so anak a karoma niyan na tig ka ki karoma ka a pagegeta ka. Ka niya mabaraka. Na miyabaraka so walay ka. Ikatlo a walay a babarakatan na so walay a katatagoan sa wata ilo. Wata ilo. So wata ilo, fi ma ma'na hadith Nabi, a sadn sa kabaya iyan a di pn matay na pakakawasaan o Allah, na kowa sa wata ilo na pakipagatoang, ka di ka matag matay, ka di ka pakakawasa o Allah. Na aya pn o ba mapagpag. Na tig a ino bo a miyaka-18 ragon a maayam ako, komokowa ako sa wata ilo, na da bo a miyagdam akn. Na newang ka. Aya bo man a korang rktano na kapakalanat. Kapakalanat ka. Ka apiya so manga nabi, na adn a miyatong ko manga nabi a miyamangni ko Allah. Na tiyarima dn so pangni niyan. Na aya kiyakowaan iyan ko pangni niyan na kinibgan on o Allah na sii ko sold o miyaka-40 ragon. Na mana kiyathay niyan. Adn a nabi a miyangni ko Allah na tiyarima o Allah. Na aya kiyakowaan iyan ko pangni niyan na kagiya ko maka-80 ragon na tindg o karoma niyan. Masha Allah. Na so Mranaw, na aya kabaya iyan na ras. Di mlakay. Ya Allah, na imanto na bgi akong bali sa truck. Imanto. Na tiyarima o Allah. Da nga so sa Toyota company. Na biyaloy ka o wata ka installment, ta ka cash. Na ba kapagolog o Allah. Na tig iyan, ya Allah, na imanto na bgi akong sa Hilux. Na pamakaolog niyan rka, na sii makatana sa olong ka. Na miyanap. Na ba nga bo kakowa, di nga kakowa. Pakalakay ka. Na aya maana niyan, na aya ikapat a walay a babarakatn, na so walay a pkhabatiyaan sa Qur'an so sold iyan. Kna ba aya miyaaloy na ibabtad so radio, ibabtad so cellphone, na aya nga di pakapangadi. Kna ba di oto. Walay a kowaan ka so Qur'an, na batiyaan ka. Kna ba aya nga pakapmbatiyaan so cellphone. Ka ino nga pn ibabtad so cellphone, na kakowanay ka a da pmakin'g on, a di nga bo pmakin'g on, oway, ka di nga di pakapambatiyaan sa Qur'an so cellphone, ka a da pmakin'g on, na aya di nga di pakapamakin'g na shaytan. Di ka di mangogo sa shaytan. Kna mila kano, tatago niyan so walay niyan. Na pakatatanong iyan so radio, sa kabatiyaan. Na da pmakin'g on. Na di oto mapiya. Aya pitharo o Allah, "Wa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Igira a tig o Allah a pmbatiyaan odi na biyatiya so Qur'an, na pphamakin'ga niyo. Oto sogoan o Allah, pphamakin'ga niyo. Wa ansitu, na gnka kano. Igira pmbatiya so Qur'an a da katharo, da kapamagistoriya. Oway, na pphamakin'ga niyo, tig o Allah, ka an kano mikalimo o Allah. Kna ba pakaandar ka so cellphone ka na da bo pmakin'g on. So di mangka, na di mangka, na pakaandar ka so cellphone ka na tomabangan pd nga. Kiyada sa da so, da a adap ko Qur'an. Ikalima, ikalima o ikanem. Kalima? Ikanem. Ano di kano pagay tayo? Ikalima na ikanem, bro. Tapos sa lubog, di mo di kapit, kung para matablakan. Na, ikalima. Ikalima a walay a babarakatn na so kon so walay a aya kibabalingon na rahimuna rahimat, na miyamakadalay gagaw a manga dato ago miyamakalalay gagaw a manga babay. Basta a walay a aya kibabalingon na manga giginawa. Manga lay gagaw. Malay gagaw so ama, malay gagaw so ina, malay gagaw so manga wata. Na tangkdn ka na so walay ngka na babarakatn, insha Allah. O pona aya mababaling ko walay, na langon dalo, so ama na kikitan, na so ina on na kakatan, na so wata on na kokotan. Na langon dalo. Na kna a ba walay a babarakatn a datar o walay. Aya maana kna a ba isa ka walay a tabiya makasangib a matang ko Allah a langon maliit. O. Anda niyan a magotang sa margas, na langon siran na miyakatharo a marngarngan a taman sa wata. Da margas ami. Na miyaliing a wata na, na pitharo a margas ami. Lagid a datar a langon dalo. Tabiya. Tabiya, o. Na ano ka ba na patuan, o? Lagid tabiya. O, na mano ka man gdagda. Na, isa na. Na. Ikapito, ikapito. Allahu Akbar. Na ba tano man ikaw, ba para ako kumakan. Na ikapito, ikanem. Siran on iyan, di ba, mapiya, mapiya, mapiya. Asal a pibas tano. Kano ni panambaro. Na ikanem. Ikanem a walay a babarakatn na al-musallina. Na aya kon a kibabaling ko walay na manga barasambayang. Manga barasambayang. Igira a kowan na adn a di makapagataat. A tig iyan a ino ari a kararagnan tano dn. Di tano dn aya maana niyan na kanowagan. Na pkhasowa tano pn a aya maana niyan na tiyoba. Ino tano aya maana niyan masosowa. tano tabiya. Na ilaya niyo a skano a isa ka pamilya, isa ka walay, ino manga lay, ipamamayandg iyo so lima sambayang ko mabasa loma. Sii kaniyo a ginawa niyo. Na o da a pzambayang rkano a isa ka walay, tabi-tabiya. Na sabap ko manga ginawa niyo. Allah. In ahsantum, ahsantum anfusakum. Wa in asa'tum falaha. O piyapiya kano, tig o Allah, na aya kiyapiyapiya niyo na di ginawa niyo. O piyapiya kano na aya kiyapiyapiya niyo na di ginawa niyo. Na o pratarata kano, tig o Allah, na rk iyan. Aya maana di ginawa ngka. Ino pn khapakay a masosogat ka a kiyawa, di ka kna sa ragaw a skano a isa ka walay, isa ka pamilya, na sii kaniyo a ginawa niyo, ka khapakay a adn a maana niyan, na maito a aya maana niyan na di prinsiya a di rkano kabaya o Allah. Ogaid na so mu'min, a kiyabida o mu'min, a bara amal ago da amal iyan na katii so bida niyan. So mu'min na masogat a kiyawa na rila ago maap ago kiyababayaan o Allah. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "Idha ahabba Allahu ta'ala abdahu ibtalahu." Igira a tig o Nabi a kiyababayaan o Allah so oripn iyan na sogat iyan a kiyawa. O, so, berarti na skano bara amal ka pagari ko, na o masogat ka kiyawa, na di oto na babayaan ka o Allah. Kiyababayaan ka niyan. Na igira aya miyasogat ka kiyawa na tabiya, na so da a sambayang, na da a paratiyaya niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala, na antonaa. Liyazuqu, liyazuqu. Na pzogatn ka o Allah a tiyoba, ka la'allahum yarji'un. Ka o ba kano, tig o Allah, na siran, na so galbk iran a marata, na katalikodan iran, na makabaling siran ko Allah. Aya maana niyan, na igira a lalangit o Allah ko taw na sogatn iyan a tiyoba, na ino ka miyasogat a tiyoba, na o ba kano, na makatanod ka ko Allah, na makabaling ka ko Allah, na makatawbat ka ko Allah, na angkaniyan kababayai. Di bida niyan lo, aya pangambida tano. Adn a khatoon a ka magobarasabay na mapasang i kapangisoya. Antonaa ini manga di? Aya pitharo na khatoon o kna ba langon a khatoon. Antonaa i manga di a kambokong a Islam? Di ako malapas a makatoon. Panini minara ka panay. Da kidatol. Ina ko niyan ko seminar, na ko ba kadatola. Aw, aya ko na sinitan iyan ko kiya-crisis iyan, na kaseminar. Allah, Allah, na di titipagkagod o Allah. Miyakaisa na iniisa o Abida ko Rasulullah. Ya Rasulullah, fama kanat suhufu Musa. Tig o Abida, ya Rasulullah, antonaa i matatago ko kitab o Musa? Antonaa i singaran o kitab o Musa? Na, amay ka graduate sa seminar, na kewan dengan sa diploma. O, miyakaisa na bismillah, na ano, kaya ko sa tiro. Kapag ko siya, na salamat ni Sumbi. Na bo di na, kamawatan mo na. Na tabi-tabi, na kaya na di matatago sa ginawa. Oho, adi na manga oripn o Allah. Na, samanan. Tig o Nabi, a tig iyan a, ya Aba Dhar, so kitab o Musa a Tawrat na kullaha ibarah. Na langolangon o matatago na langolangon pkhakowa sa doma. Pkhakowa sa doma. Oway. Na paganay ron tig iyan, pd a tig iyan a matatago ron a misosorat sangkoto a kitab, oway, aya maana niyan na Musa a Tawrat, na ajibtu liman ayqana bil qadr, thumma huwa yunsab. Na ipphangosay akn so taw a kiyatokawan iyan a so qadr o Allah, so mapngonaona a inibgay rka o Allah, na inimasadiya rka, na di ka pn di mangisoya, na di ka pn di manarotaro. Pamakasataw na ka dn. Ino pn anan miyagoda ka ka di na di qadr rka o Allah. Di na di kabaya rka o Allah. Wa makaru wa makarna. Wallahu khairul makirin. Di siran di mablano, tig o o Allah, na di kami mambo di mamlano. Na mas mapiya so plano ami a di so plano iran. Aya maana niyan, na di ko ta manga plano ka, oway, na mas mapiya so plano rka o Allah a di so plano ka. Na sii sa warka, igira adn a misogat rka o Allah a kadar ka a mapnggolawla ka, ka plano anan o Allah a aya maana niyan, na di kikabaya rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kisabotan tano anan o ikadowa. Ikadowa toro o Musa a matatago ko kitab o Musa a Tawrat. Apo na matatago. Na ajibtu liman ayqana bil mawt, thumma huwa yafrah. Na ipphmamsa akn so taw a kiyatokawan iyan so kapatay a pkaoma on, na o na masosonon pn. Paman ipphmamsa akn, tig iyan. Oway, a matatago ko kitab o Musa a kiyatokawan o taw so kapatay na masosonon pn. Aya maana pito na kataw a makadn pn sa miyatay na singasinga. Miyakalakaway. Na di ka katawan, na di ka ginawa ka, na sa maniniya. Aya pikiran ka pagari ko babay akn. Na da a kna ka a tomanay ka, da a kna ka a siringan ka, da a kna ka a ginawai ka, a di timotimo sa masa kiyawapat iyan, na pphagati ka, na di ka roo di timotimo, na kaoma a masa, na sa man i titimotimoan ko manga tomanay ka. Da a kna ka a tomanay ka. Da a kna ka a ginawai ka a pphagati, a ba ka on di pphakatibaw. Na kaoma a masa na sa man i ptibaw ko manga tomanay ka. Ano ba tiyan? Ba tiyan na tingin na? Banda sila sa manga panogangan akn a pagiwatan iran. O, banda na seminar. Na mapipiya ginawa niyan, da makapiya ginawa niyan, na mapipiya ginawa niyan. Na kaoto a di ko a kiyabagi a kiyasakit a rarb iyan na da lakay sa doktor. Na aya bo i idad iyan, na ba na kalalawanan so 40 ragon a idad iyan. Kaya ko kamolaan. Na adn pn a kiyapangosiyat a manga sila da makapiya gawii, da makasaolan. A sila miro, na ptologn. Na aya bo i idad iyan na sobra 50 ragon a idad iyan. Na pagila sa manga taw a dari siya makadini pagila ko mabalaga, ko kamaniwatay. Na piyanikalila siya mairan a makokoma ka di paganaw. Ogaid na paginawa na di paganaw. Na inowis sa doktor sa amay pagpa. Na miyakatanaw ko miyakatotorogon na di makanaw. Na kaoto a bo na miyada ka paginaw niyan ka miyataros a kiyawapat iyan. Ino sii dn miyakanaw ko kowan iyan. Sa bila man a mapakatorog ka, bnar a pkapiyapiya a ginawa ko na koya. O bo nga makatorog dn. Pagari ko a miyakatorog dn a gagawii, na miyakanaw ka. Na da kna ka maliwanag, na da man malimot. Na da kna ka taw, na da kna ka di kitar. Na da kna makamatanaw. Owa, na tominig ka na di ka pakatindig, na motor ka na di ka pakaontod, na kominig ka na di ka pakakali, na iporo ka na lima ka na somiyato. Owa. Basta magdam ka na sogo. Sa kanigira niya na ako adalay. Na mano di pag-experiment. Panita ko ang kaka manilis ko lima. O puna sumago. Ah, grabe. Ba, agi, ani mata na kebay ta matay, bagi mga alim kami na kebay kami matay. Aya si Manolo. Bagi mga alim kami na kebay kami matay, kami alim kami. Bagi kami kapatay. Na skano pn a kna ba manga alim, ali katay kami man matay. Biyo niyan ali man iyan matay, ibo tano wala. Allah, Allahu Akbar. Tig iran na di iran na di iran na. Apiya manga alim iran na pitigan na kapapatay alim. Pagpangnin ami ko a alim a di ka rkami di makapapato-pato. Tig iyan a kiyasoko dn ay. Di niyo pagpangnin ako a pagpangnin di makapapato-pato ka. Miyanangan aki. Di makamagato sa Qur'an a makapangosiyat na way ko tayo. Aya tig iyan a pagpangnin ko a kiyasoko dn aki. Na ba man ko da kiyapatay. Pila na ko mata mangni, na ina madakl ka pangni ta na madurta. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, na pagkatatatatatatata sa orang ka. Pakamatali na miyakaoma sa sinking pool a katasiyan. Di na matolok a kawali a pepengni ako na mateped o omor iyan. Sa oda da makakalowa ko. A mililiyo pala dili a makamamara. Ya Allah, ya Allah, na teped angka omor aken. Mililiyo pala dili a makamamaraan. Mana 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 gede-gede na di na. Ino, sa kota kita Musa, a matatangon. Ipemamasakan so taw a kiyatokawan iyan a patay sekaniyan. Taw na masosonor pala. Ana managay na miyatay. Na giya tig iyan a Sheikh iyan na di ped ako mas na karabaw. Allah, aya pn a sigitan iyan on a karabaw. Na ino ko na katawan akn on a mataan ko a pakaigira ako niyan sa karabaw na tandok ala di a purpa. Ano ko na di a di a. Na sakaini a kna a ba macho a mas tolabo. Na 180 over 130. Na mano ka man a gda-gda, ajal. Tano na tano. Ka aya ipatay o taw na ajal. Adi, miyakamiyapiyaman. Kaya so kola, aya bo masiya pakasabinawa ngka. Na sa kapipikir ako kapatay, na miyakala a paratiyaya ka ko Allah. Wa kafa bil mawti wa'za. Aya so kola, tig o Nabi, aya so kapipikira ko kapatay na miyakalalan a toma ko taw, miyakalalan a wasiyat ko taw. Pikira ka a ginawa ngka a patay ka. Ganatan ka si karoma ngka. Ganatan ka so manga wata ka. Ganatan ka so doniya. Kna a ba tano kapalalan, mbalingan ka bo di kapatay. Anda di ka balaga ka ko manga tonganay ka na miyada ka dn ko doniya, na di ka dn makapagbato. Taman sa toran ka, badan ka, loka, na bo na miyatongag. Allah, Allah, Allah. Aya naman, dn na miyada tano a miyatay a ba miyakabato. Di di gila kano. Dn a ba si misi na babay a ba miyaka-20 ragon a kiyapatay niyan na miyakapatay. A ba dn sa siya ko ba niyan na dn a pakarong iyan. Mamomoti. Sa sapni tatatangan iyan. Bata mo dn gano kami makapalang. Alay! Na kano mo tabang iyan ko tulo. Na kano ka man gda-gda, da a miyatay a ba miyakabalingan. Di man i kargn a miyakapatay. Kna a ba da tano kapnayaan na sowa sa Saudi, sowa sa Manila, sowa sa manga pd a country. Na o di ka mawapat na manga pmbalingan ka ko pamilya ngka. Aya bo a miyanggolawla a miyamatay na miyakabalingan ko manga pamilya niyan. Na inibgay o Allah a sampol na so pmbtowan sa Uzair a taga Palestine. Aya ipmbto ron o manga Israel na Armia. Na aya piyo-piyo a ngaran iyan na so Uzair. Uzair. Na siyagadan iyan a taw a ingd a miyagdgbagba ingd. A so manga taw ron na miyakakekaya a bangkay, ka mititilawa na pmbalik ko madakl a bangkay a miyamatay. Na miyakabiraw so Uzair, andamanaya i kagawiyagaya langolangon. Paman andamanaya i kapakapngarngan a mawiyag, a giyangkaya maana niyan na miyamatay. Na kapapantagan a maawid sa roti a mayaw. Na kapapantagan a maawid sa ig a bago. Na aya siyowa o aya maana o Uzair, na tomipad a kokoda sa da kiya maito a koda, na tomipad sangkoto a kayo, na romingga sangkoto a kayo. Oway, na da pn a misampay a ba niyan tabokalasi so roti niyan, ka kiya na kamayaw pn so roti niyan. Na da pn a misampay o ba pn ko ig iyan a bago-bago, na romingga ko kayo a piparaan iyan, a tipalan iyan. Na tiyoro, na kagiya ko makanaw, na pphakandg sa sowara. Kam labithta? Hay Uzair, ikiyatay a kiyatoroga rka. Na di na bo da miyakasasalongan, ka sangkoto sa alongan. Na takinoba bo sa di bo kiyarnda iyan ko kayo, na 100 ragon na kiyapatay niyan, di bo wala sa miyaka-100 ragon. Allah, Allah. Na tig o malaikat a ilay angka so koda ka himar. Na da kailay niyan, na di ba di roo ko, miyaka-100 ragon. Na da matina, mimbowat na tolan. Na paganpaganay a katago na sapo na so tampar sa olo, a koda iyan. Na siyasako a so tampar sa pito. Na tiyatarg. Na intowa man a aya maana niyan na owal. Na intowa man a bombol. Na miyailay niyan so kod iyan a himar a miyakatindg. Miyakatindg. Na miyakamagaan so Islam na kiyapatay a kod iyan. Wa unzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Na tig o Allah, ya Uzair, na ilaya ngka. Pakaokit o Allah, malaikat. Hay Uzair, na ilaya ngka so roti ngka ka da matnggaw. Na ilaya ngka so aya maana niyan na ig ka da ma-expire. Na inilay niyan so roti niyan a mayo sa kaawid niyan, ka o da pn katorba, na di matnggaw, na miyakamagaan so Islam na da matnggaw. Allah. Na inilay niyan so ig iyan na di makalid ka da ma-expire, na miyakamagaan so Islam. Na miyatig so Uzair, miyakamagaan so Islam. Na aya kiyapakaoma sa ig iyan, na miyakadakadakl so taw. Ka miyaka-one century, miyaka-100 ragon. Na tinoto a miyatay ako. Miyaka-100 ragon, ya Allah. Na miyailay niyan a di a walay niyan na miyakiling, na miyarka. Na miyanik. Na tiyotok iyan. Di taman maptharo ba iyan pitharo na assalamu alaikum. Kami so salam na expression ko masa o Nabi. Na di ta katawan o ba, assalamu alaikum. Di ta katawan. Na aya sa tano na so normal. Ati taw saya. Na o kon a kiyamakanakan a loks a miyalok-lok sa babay a langon mapotiyapotiyan a di pn pkanono, na di pn pkanalakaw ka na bo ka miyamongaw. Aya niyan kiyalakay na tig iyan kaya a loks a, antaa ini? Na so Uzair, na manga so sa ko na minimum, na di makani so kangoda niyan. Di makani so kangoda niyan. Allah, tapos sa sabi o Allah. Agi di ko ko sa kiyatero niyan, antamaya, ikatawiyang ka, antamaya, ang pamapala, agi kaya, agi ang pasabot kaya miyakadakadakl. Na miyakitero o Allah, tapos sa sabi o Allah. Na so kiyatero o Allah, na miyakatero so Uzair, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kiyatero ko a mataan a so Allah, na so langon o shay na langon iyan khagaga. Na miyadn, na tiyotok iyan a miyamanong sa babay a loks. Tig iyan a antaa ka a pmbnan a botok. Na tig iyan a bobo sa non so Uzair. Tig iyan a ba, mamiyamiya. A so Uzair na miyaka-100 ragon a kiyabising iyan. Miyatay dn aya, na di dn makatomaw, na da pn matong so bangkay niyan. Na so kiyatay iyan o Uzair, ka mababaling ako kiran a baboraga ko, miyakitito ako a baboraga. Na bosokayan ako iran, oway, na pagkatosa akn a kiran o Uzair, a pimbabago ko manga pamilya niyan, na di rin makawan, oway, na kataya na di biyan ko sa ko miyakapoti ako akn, na di ko pagano kami ang tao na miyakapoti sa kiran sa akn, na pagtiro na ka so Uzair, di ka di mamaligan. Aya tig iyan imanto a ilay akn o rak, tig iyan o tatos na 118 ragon. Mustahil a ba makaoma so Uzair a miyatay sa miyaka-100 ragon ka di makaoma. Na tig o Uzair a sakn, na tig o loks o saka so Uzair, Armiya, ibn Tur na manga Yahudi. O saka so Uzair, na ino ka di pangni ko Allah a makailay ako, na ino ka di pangni ko Allah a makalalakaw ako. Na tig iyan a mangni ta ko Allah. Na o niyan pangni ko Allah a makailay, na miyakailay so loks. Na o niyan pangni ko Allah a makalalakaw so loks, na miyakalalakaw. Na di makadopay so loks. Na tig iyan a matag makasowa sa so Uzair. Na iwat ko ka tig iyan o rakaw. Kapanogan akn so manga wata ka, ka tero na mkiran a miyakaoma ka. Tig iyan a so manga wata ka, tig iyan a miyamatoatoa di siya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na o niyan kon a kipanog so manga wata iyan na pngorok so loks. Manga wata ko lay, manga pagari akn, manga laki akn. Miyakaoma si ama i Uzair. Tig o manga loks a manga wata o Uzair a, da pn iyo a loks iyan ka miyamongaw. Pamana pablig nila si ama, pamakaw miyabiyag pn imanto na bo indo miyakabomabomon. Ka tig iyan a makatoa kami a manga wata, na di poto ko na isa a wata, na di na 120 ragon. Na mapopopopo kami a mongaw. Oway, na so Uzair, na kiyamana sa 100 ragon na ilay niyan, na piriyan bista pn a, datar a ilay niyan, na so 20 ragon na ilay niyan. Na nga manga wata na niyan manga dato. Allah, kapphkagaga o Allah. Kapphkagaga o Allah. Kapphkagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, ay, ko iyan a imbthowan ka skaniyan so Uzair. Ka kagiya miyakailay ako, na miyakalala ako ko kapiyangni niyan ko Allah, na miyakagiraw so manga wata niyan. Ito na ko ni kababala ka. Ka kagiya siya miyadingan ko siya. A di pakailay, na di pakalala ko na kagiya miyakailay, na miyakalala ako. Na wiran a kimama so Uzair, na di na piyakina, pati mo, di siya buta di ka, pang, na kimama sa bagay ko sa sulit. Tig o Uzair na, di na wata. Manga dato akn ai. Sa tig o so manga wata na miyakatoatoa. Tig iyan a basta ko na kay so Uzair. Lagid iyan a pakatatas iyan a ko di na amay iyo na. Tig iyan a kamakimangas kami a kaonaona ka. Ka so ama mi a Uzair na miyamakaipito kami sa kiyanaya na di makaoma so bangkay niyan, na di mato so bangkay niyan. Sa pimagalogan niyan na di mato so bangkay niyan. Na ptharoon a ka skaniyan a wata-wata kayo. Na piyanothol iyan na mota miyagolawla a kiyatorog, kiyakitir. Wata ka bo ba kagagaw o Allah. Na tig iyan kaya wata iyan a kakawat iyan a 120 ragon a idad iyan. So tig iyan so ama akn a Uzair, na ino ko maito ako a bago ako, na barong ako i ama a Uzair, na ino barong ako iyan, na adn a pkhailay akn ko pagtan a bala a waga niyan, a ila a maito a maito, na ilay akn ko na angkanan a bala a waga ngka, o ba na ilay ngka na maito a maito a maito a. Opama ka piyo, mas kaspas o ama ami. Na tig iyan a kataya ilay. Na pira siya na di mali so ilay niyan a maito. Bata na naman di mapuli, na niya makatatapeneman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Giyanan so kapepekagagaw o Allah subhanahu wa ta'ala. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Qul bala wa rabbi latub'athunn. O tig o Allah, di ka manga taw a da pamaratiyaya ko Allah. O aya antangan iran na o mamatay siran na di siran kawiyan. Tig o Allah, kawiyan kano dn, kawiyan kano dn. Wa dhalika 'ala Allahi yasir. Ka giyanan man, tig o Allah, na miyakadamolgolan ko Allah a kagaga niyan rkano miyan. Kna a miyakababagi so doniya na marngarngan a kapaganaw tano ko manga bebatan. Marngarngan a kapaganaw tano, marngarngan a kapaganaw tano ko manga bebatan. Na sadn sa kadadabngan rka ko doniya, na amay ka makatindg so alongan a mawri, na roo ka dn makatindg ko kadadabngan rka. O sii ka mililem sa sado, na roo ka dn makatindg ko bebatan sa sado. O roo ka mililem sa makbara, na roo ka dn makatindg, amay ka makatindg so alongan a mawri. O roo ka mililem sa Montalban sa Manila, na roo ka dn makatindg ko bebatan sa Montalban. Na o roo ka mililem sa Saudi, oway, na roo ka dn makatindg sa Saudi ko bebatan roo. Aya ko roo ka mililem sa Montalban ko manga sahaba, ka makokonan na kasi roo, na sii ka Saudi roo, na miyakatindg na manga sahaba, di pakatindg na manga ona na ka. Wata mala grabe. Langon a manga sahaba. Na amay ka aya maona na kalo, na miyakatindg na manga tagdo. Aduh, miyatay ako, langon iyan na kilala, langon iyan tagdo. Iso manga tagdo sa pato ako manok. Koto siya gito, ito sa tagdo sa lilaya. Na matag ko Allah, na miyakapiyatay. Paano ka malagilagila? Pagkakagaga, iyan i kapagkakagaga o Allah. Na, inisaman. Ikadowa, ikatlo a misosorat sa giyangkoto a aya maana niyan na kitab o Musa a Tawrat a pd a misosorat on. Na tig iyan a, "Ajibtu liman ra'a ad-dunya." Ipamamasa akn so taw a kiyatokawan iyan a pagawaan iyan angkaya doniya na mitatalangkom so babaya iyan. Ino man o doniya. Ino aya maana niyan na kalilipatan iyan so Allah. Kalilipatan iyan na kapembalingan iyan ko Allah. La ilaha illallah. Antonaa i sompat o Nabi? Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pd a misosorat sangkoto a kitab o Musa, na ajibtu liman ayqana bil isabati thumma la ya'mal. Na ipepamamasa akn so taw ko doniya a kiyatokawan iyan a mapita na pagitong so maito mala a amal iyan. Aw, na di pn a pagamal. Di pn a pagamal. Allah, Allah, kiyatokawan akn a mapita na alongan a mawri na di ka pn a pagamal. Ano pn igira ko na aya kapagamal iyan, na tig iyan a ino kapagkatang ka, na kikakarang a kabo a kapakatoa akn, na aya ka na kapagkatang, ba kami kakarang a omor ka. Ba kano niyan kami kini malakal mo, sa malakal mo, ba ko mabisa niyo, na kami kani mapororagon a idad ka. Pagila na ka so malakal mo, na da pamilya niyan. Ay, dapat ko, aya miyaaloy sa kitab, na oman mapita, na oman isa kataw katalo, na maka-70 niyan kapamisita sa manga pita. Obi ko piyamisa ko Allah. Kapag sisii na tano pili na pili tano niyan. Tapos mani katataro to pangdong ko. Dapat mo lupa yan. Abo lupa sa malakal mo. Matang mo, lupa ka di sa taw na naban mo. Panoro, mamuna ko ka na simola na. Pamanas kami mamuna, sa kami ibabagan iyo siko. Kena kena roy mo vitamin iyo. Moro kano di mapatang na microphone. Kaya ko lupa siya ko niya siya inumin. Apiya kawat iyaro si Alin Zidane, iyo kitaw, mano-mano kaya, kaya na kanya di masjid. Na pagising ako niyan, na liyan di masjid, na liyan mapipikir ako. Hindi, baka mapipikir. Pero kaya tiro na mapipikir ako. Kaya so next, na pasi pa siya, kaya di ko wala ako. Basta mo, lumiyo ng pata ka na namin. Pamana sa kaling video. Kaya di ako sa pagaraw tipo, na pagaraw tipo. Allah, Allah, ano ko man gila-gila, mga oripn o Allah. Dati mo sa kabasa. Na, tig o Bilal, "Ya Rasulullah." Nao. "Ya Rasulullah, awsini." Ya Rasulullah, na ako man pangosiyati. Pangosiyati ako pa. Nao, makipagosiyat so Abdillah radiyallahu anhu Nabi. Pangosiyati ako, tig iyan. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Usika, usika bi taqwallahi azza wa jalla." Na aya tig iyan i pangosiyat akn rka ya Aba Dhar, na so kalk ko Allah, kalk ko Allah, kalk ka so Allah. Apiya da ka malakal na kalk ka so Allah. Kna ba aya bo kipagkalk ka ko Allah na tabiya ko rkano a manga bilang tadi, manga bilang a taw, na ba di gila ka sii ka matatago ko seminar na maana ko taw. Tabiya rkano, matag ko Allah, na kataw na kano, pasiseminar. Oh, na ilang a kadiyan di komanan angkoto a manga ngoda sa kasipn. Na pasiseminar. Pamana pasiseminar na ba piyakidaan angkano na katawan a kasogalanan. Oway. A aya kapagkadiling-diling iyan na kandarma ka. Ka di ka training. A kadiyan iyan, di ka training. Apiya na katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, di na kna ba ako prila ko ni. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi maana, so kapagkapatay ko binardatir, maana so sogat, na so kapagkapatay ron. Oway, na apiya na mangganiyan, oway, na datar ko, tig o Nabi, faka'annama ghassa yadahu damal khinziri wa lahmihi. Na datar ko ba ka di sobo sa aya maana niyan na sako a baboy ago so rogo a baboy. Na maana na Allah, na ino oto piso taw. Tabiya, da kalk iyan ko Allah. Ino oto di makakalk so taw, da kalk iyan ko Allah. Ino oto di makasina, da kalk iyan ko Allah. Ino oto di makakalk, da kalk iyan ko Allah. Ino oto di makakalk, da kalk iyan ko Allah. Ino di makapangono sa da a ba ka bnar a ippangono i doniya ko taw, da kalk iyan ko Allah. Da kalk iyan ko Allah. Kailangan tano a kalk ko Allah. Ino manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ba di pag-Isra? Aya maana niyan na pag-Isra, pag-Isra ka, na sabap sa kalk ko Allah. Basta a taw a mapasang i katgo ka, mapasang i kapag-Isra, na matawanan a da a kalk iyan ko Allah. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Manga oripn o Allah na di siran pmangisraf. Di iran di gagastos so tamok iran na kna a ba kapag-israf. Na kna a ba iran pphagipit a ginawa iran. Kna a ba iran di pagirotan a ginawa iran. Di madakl a kiyabala di pagirotan a ginawa ka. A kabaya ka di somda sa balbakoa, kabaya ka somda sa tilapia. Na tig ka kano niyan na kapera ka na midala motor, na kemosokolo a taben a da a gasto. Tatetero a kiyanan. O ba ka masowa di ko ta manga doksa no goni, kna ba langon. Igira a tiga siran sa kamo, di ka. Na komokowa siran sa tambal a bago, na katamotor, na mimiting, no? Na mekaniting, ino dogo, so tambal. Asar a makataan. Na tomago na giyangkai a masa taban. Isa pn a di niyan a pamolog iran o man. Na matiya siran a manolog iran sa taban. Na aya magoya sa taban, na so magoya. Ito kapakay. Kagiya tanto ka a pagikinotan a ginawa ngka. Ba amay ka matay ka pagari ko babay ka, na kna a ba rka pd a pag-isopera ka. Mataan ko Allah ka apiya di ka na tangka ko doniya, na apiya so sandi na di rka ina bgyan taw ka. Aya polo ba aya miyakopat ko manga pamilya, miyakopat a giro, na tila di na pira kaya sa kami, na tabang niyo ron. Para di kami nakakulong, miyabutuan ako na tayo. Magagami na miyamakatlo. O, kalo na no, kada sa kami linon, kapakairan man ang kailangan. Apiya ka pn miyakabola sa kiro, yan o kairan. Ito na lang. Gunakan man ari o luwa. Pwede pa kang pagpapala o luwa, matay ka. Ang mata ka, matay ka, kung kubal ka, sa radyo ko ni Romidas. Nga ba ka pn man? Allah, kasi ako na mele, kami at ay nulungo siya sa takinan. Inulugan iyo na kaya na akong Kristiyan, ulugan iyo na Fortuner, ulugan iyo na Nabarani, na pamilya ka. Asal talaga luwar, na pagulog nila na ako, makapala na ba? Kasi makatala sa ulo ka. Dapat na kami sa siksa, na niya siksa ulo ka, kanya spika. Niya kata ka pumuli. Ano ka man, gila-gila? Oh, ano yung mga ito, Allah? Na, tig o nila, tig o Nabi. Fa innaha ra'sul amr kullu. Mataan a tig o Nabi a so kalk o Allah, so kalk o Allah, na giyanan i olo-olo ko langolangon o galbk. Apiya ka apiya mayaman, apiya ka matolaka, apiya ka nakaidodo, apiya ka barasambayang, barahaj, barasadaka, barazakat, baraumrah, apiya ka baraparaksa, na apiya ka da a ba ka kalk o Allah, na aya maana niyan na kna a ba ka tito a taw a mangongonotan ko Allah. Kailangan ka so kalk o Allah. Maana ka pn mangilaylay, ibarat iyan na ska da pkabiya. Na maana ka pn mangilaylay, sa kapangilaylay, makaaawid. Katii katawan ka, pagari ko, gari, tabi ko. Katawan ka a kna a ba ngka nawat. Na ino ka pn titiliskopa a kna a ba ngka. Miyagasta. Praragsaman. Aya maana na kna ba ka, na totolong ka. Na kna ba ka, na totolongan. Adi ba ka, na totolongan. Miyabukas a basyo. Na miyapay na laki a tolongan a roo. Wala ka naman a tabi. Igira ko na ka. Hindi mo ko siniya ko, boy. Oh. Mata. Mata, mara, grabe. Tadi ko, pinagiro niya, grabe na niya, kami niya, siya ko, Allah. Isa a sipat o mu'min. Ay, no, siya na mga boy. Pakawatan ka, no, baka. Apiya ko na magiging kaya. Oh, ha? May mana wida ka, sa mga dato na malumak. Ada tabi oto na mula tabi, ami ang mga pana, ang siya sa lagi kan iba, ano, na kira niya kaya sa suya, kaya mga bubaya, mga mabda ka, maramo. Mga ano? Ano, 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 ano? Mga ano, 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 ano? Allah, na di kaya a mata, na pd a rka a mata, na isa i kapagingatan. Pagingatan, isa a sipat o oripn o Allah, na di ko ta mata niyan, na ibababa niyan, ibababa niyan. Apiya igira matatago a walay o, na kaban mawalay. Na wasiyat o Luqman ko wata iyan, ya bunayya, idha kunta fi buyutin nas, ihfaz aynak. Hay wata akn, ikaritan akn, igira a matatago ka ko walay o manga taw a kna a ba ka walay, sisiyapa ngka a mata ngka. Basta a matatago ka ko walay a kna a ba ka walay na sisiyapa ngka a mata ngka. Adi siya di mo tatabi sa ka ada to, di na sabay. Na miyakasod ka ko walay a kna a ba ka walay, ka walay o pd ka babay. Na di ka di mangilaylay. Ino nga kaya mapanorong alay sa nga kasyon iyo. Matogo-togo na, ano dali, pagkana ka naman ang kapatch-pay na karama. Oh, ha? Di ba? Kenapa na ba tolong-tolongan? Isa a miyaiya ka sa mga da'wa, a mga tabligh, at sa mga pd a mga ulama. Mga foreigner a di tabligh. Na basta jawla umumi siran. Jawla umumi. Pagpalikan na sa tao, pabisita, palikan jawla, na mailay ka nila makamuntol na mibababa a mata iran. Na ba siran sondo, di nga siran pakasondo. Di nga man ito tuwanista. Basta di ka pakasondo, di man ito pakasondo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na, alaikum salam. Na ba siran sondo. Ba di mo ito ito kapanaw, ito pa ito, kasi nga, sumiyo kay Sato. giraw ka, pagiraw so manga alim, manga imam, istawu, siyapa kano, istawu sufufakum, atimmu sufufakum, palitan so apiyo, palitan so manga, na bilang ati basa na, bilang mana, mana, mana. Siyapa kano ati. Unangan a, ay, nga na niya kalama. Kaya ka pagkakaya. Siyapa kano, pangana, ba di ka pakamara, di niya na isa, ba sarap, ba di ka pakamara. Kaya ba na niya, pero kaya panurugunan, aray ko. Kakana, pero so salamin, adn a manga pd a manga ulama, matawala ka sa niya mamala. Di ka nakataw na mori siya kito, o, ustad, wa taw na oto. Roo kami, roo kami niya gisto. Na so kay, so masiya ko sa niya kalala a mufti. Madi ko mufti ka kataw na. Sa di ba igira mo na, pero si mama staw, staw ko pa ko. Matawala ka sa mabuarken, sa salak warken. Alisto. Ano niya kami ito na ba? Di ko na ito na kaya yung mag-alisto na ko na. Na, di ka nga, wala ka na rin maplik siya kaya na, plik. O, na mata pala ka di ko isin ba? Na mala mapikir ka ito na alisto, na pala siya. O, alisto. Niya na, na kapuso sa ba na mata ko ba? Kumpul ko pa ka dapat makali sa dasar pa alisto. Benda ini ka ko, na kaya ba sa alisto? So this one love ta'ala. Di nga rin kata, na di ko mawa, ano di ko tepatakan. Miyagas taka. Allahu Akbar. Naman kaya, datar na, kaya na, kaya na, kaya na, kaya na. Igira pn a so imam a miyariba. Katii so pira manga bai. Igira a miyariba so imam a mijamaa ka sa masjid, mitarawih ka roo, mijumaat ka roo, kiyatana manga Muslim ka sa masjid a imam ka. Na o miyariba so imam a miyariba so roko iyan, miyakasora, kiyaomana, kiyadebatan. Odi na miyakalapas a ayat na siyawil ka. Na opama ka miyariba, a kena ba roko na roko. Na tero na mama so Nabi, na di tasbih. Na tasbih ka a mama. Subhanallah. Pagkataro ka, malo i mama miyariba. Subhanallah. Na so babay, tig o Nabi, o misimba sa masjid, na miyariba so imam, na kena ba iya siwa na kakatero, na so katero o mama ka, subhanallah. Aya roo ko babay, tig o Nabi, na di tasbih, pdopay, pmalakpak. Basta miyariba so imam. Na miyariba so imam, miyariba so babay. Na miyariba, na ba miyariba so imam, miyalakpak. Na ba ka magoto malakpak a imam. Ay, inen. Miyalakpak so sabay a imam. Na, miyasowa manga bayaw. Ino ka manga dai? A di kami niyo kasowa a mama, mama. A ba kano magogiraw a subhanallah. Na pangalig sa o ba maneg o manga dato, na maneg iran so sowara niyo, na miyakabataan kano. Katawan iyo skano manga bai, ginom na sowara niyo, na pd sa orat manang na sowara niyo. Na boro migiras kano manga, na manga katero iyo, pd sa sowara, kapd iran sa bota niyo, manga na sowara. Na miyakagiya so imam, Allahu Akbar. Na miyakagiya manga babay, subhanallah. Na miyaka manga mama ka. Wata, wata. Wata, inyo na ta. Aba ka pd manga, Allah. Wata, wata, wata. Miyati, miyakapiya kano. Katawan iyo skano manga bai, na pagbibilang kano manga bai. Allah, Allah. Tadi na. Miyasowa tano a lalo. Miyakapiya kano. Na mataan a tig o Nabi a so kapmbatiya ko Qur'an, ya Aba Dharr, wa dhikrullahi azza wa jalla. A pd ko sa takarama na kabatiya sa Qur'an, na so katadmtadmi ko Allah. Ka mataan a tig o Nabi a giyanan na sindaw ka na sa langit. Sindaw ka sa alongan a mori. So langolangon o pmbatiya sa Qur'an, na aya kapakilay o manga taw sa langit na sa datar o lait, sobra sa manga solo, sobra sa lait, na makaomata pn sa alongan a mori, na aya ka-flashlight sa alongan a qiyamah. Masha Allah, masha Allah. Na bo, igagado ka pn sa lopa. Masha Allah. Pitharo pman o Abu Dharr, qultu ya Rasulullah, awsini. Pitharo pman o Abu Dharr, ya Rasulullah, na oman i kala ko man a wasiyat anan. Oman i kala ko man a wasiyat. Di ka sii sa wasiyat. Kna ba di nga sa bagay para manga tolak na ita sa manga wasiyat a manga alim. Kiyalay anak, kiyalay dodan. Niya kasi pinasalo, sa ko man tapiki wala. Kiyalay anak, kiyalay dodan. Na dapat makasimpol yan. Allah, Allah. Na aya maana niyan, na oman i maana ko na tig o Nabi, ya Rasulullah. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyaka wa kathratad dahik, fa innahu tamutul qalb. Na pananggilai ngka, ya Aba Dharr, tig o Nabi, o ba ka pphakasinga sa miyakatanod-tanod so miyakasoy na pkhalalo sa sabat. Miyakadakdakl man i gila ko na mag-story na, taman sa di makapasad mag-story na somisinga. Ito pa ka sisinga. Ati, ano man a kapakay a miyaneg ka na miyakasinga ka na, kna oto ba marata. Oway, ba na miyaneg ka, normal man, igira na miyaneg ka na, di ka di makapwela, na miyaneg ka na, pakasinga ka na, normal man oto, kna oto marata. Oway. Ano man a gila, ayaw oto na motakasinga sa miyakadalakas. Ya. Na pagkadaan sa rasa so botad, na pagkadaan sa sindaw so botad. Allah, Allah. Na, tig o Nabi, "Ya Rasulullah, zidni." Ya Rasulullah, omani ka rakn man a wasiyat ka rakn anan. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Dharr, alayka bis-sunnah." Ino, na baloy angka a ginawa ngka a tahimik. Baloy angka a ginawa ngka a tahimik. Di ka taro sa da a bali niyan. Ka mataan a di tano di ka di kapamantola, na di ka di katarapan ko manga shaytan. Igira ko di ka taro, na tataban ka so shaytan. Ka di man angka na dila, tig o manga ulama, na tig iyan a al-lisan laysa laha idham, bal yukassiru al-idham. So dila na da a ba niyan tolan. Ogaid na bnar a so dila na da a tolan iyan, na pphakaropas a tolan. Igira ka miyakatero ka sii, igira ka palaka, dila palaka, na miyakaropas ka sa tolan. Na da tolan ko dila ka. Mataan ini. Masala ka pn a mordir ka sa bdas sa online, na di ka ba kapili. Tagili ka on i botad ka miyakatoatoa ka on. Na miyakaropas ka so poso o palaka, so tolan o palaka. Ka di na pn tagili ka palaka iyan. Oway, na tero ko na, oway, na putiyan na, ino man i putiyan. Na miyakakowa ka sa balas, na miyakakapiya pilo palaka. Apiya ko na kiswasindg na anak kita tatanda, taman o kasindg. O ba ka di sindg so palaka, apiya sa kita na. Di na kapikit ka ka. Di na kapikit ka ka. Di na kapikit ka ka. Pagkabuat, di ka niyan. Na ba ka, di na kapikit ka ka niyan. Apiya nakatas na, di na kapikit ka ka. Si Alim Zainuddin na, di siya ba, miyawri ma. Na miyawri ako, miyawri ka lagi pa, na miyasbukan ako. Na lalaga siya, na saya, na saya na magdamiyan. Na ustad na umay ka, pamilya ka niyan. Singa kapti. Singa tama ang madato, singa kapti. Di nga kapti na sila, maumay ka sa, na madato na kapti na sa. Ba, sisi pa na kini diya. Kata mga kini diya, sini pa na mga wata kini diya. Sabi ka, siyempre ka. Na miyatakas ka sa mga wata ka, miyatakas ka. Adi man a miyailay na di siya miyailay, bali iyo ba manga bago a mama, miyakatoatoa a mama. Na di siya sa masjid. Inaw na o ba di sa pali, na di siya na di tahiyat, na di makatahiyat. Tapos ko na niya na taikir. Ashhadu an la ilaha illallah, totoo niya, makiro niya sa lima niya. Adi man i katahiyat, totoo niya man na taikir, makiro niya. Bali iyo tahiyat, ya sa tahiyat. Miyakatilawa siran. Adn a manga limit iyan ba siran. Na Ya Rasulullah, zidni. Ya Rasulullah, omani ka rakn a kadala wasiyat ka rakn. Adn a manga Nabi. Na tig iyan a, "Ahibbal masakin wa jalisaha." Ino oto, Nabi, na ipagoman akn a wasiyat ka rka na kababayai ka so manga miskin, kababayai ka so manga pobre, na pphagotol ka kiran, kababayai ka so manga miskin, na pphagotol ka ko manga miskin. Na o miyakapiyapiya igira a tonganay ka a miskin na tabi, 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 o. Na mailay ka, na miyagakas ka, na miyagakas ka, na di ka mimagdogari, mapipiya kano, da kani, mapipiya kano. Na iptn ka apiya dn ka bagi sa pirak, na miyakapiyapiya na ginawa niyan. A tig iyan a o na pobre ka, na miyakadakadakal sa pagkababaya rka. Madakl imanto a manga taw a giya rk iyan, tabi a manga milyon, tabi, tabi. Na giya rk iyan, na di ka tonganay niyan, na di ginawa niyan, na di ka siringan iyan a pobre, na datar niyan kababayaan, na datar pn ko dn tatakataki pobre siran. Adn pn imanto a piyatao imanto a manga babataw, manga ngoda. A giya pobri so loks iyan a mbala na ipkhailay niyan sa madakl a taw, na ipkhailay niyan ko manga classmate iyan, ipkhailay ko manga ginawa niyan, o ba katokawi ka sa manga loks iyan a manga pobri. Na tago ka di ka makasorga a ba iyo di na sa mama. Ino ari mama, basta type ka niyan, na type ka niyan. Basta kiya-type ka o babay, na type ka niyan. Maging sino ka man. Maging sino ka man. Adi sa di ka di manan sa cellphone, tabi ya. Aya pala i pag-text ko sa Messenger na, "My father is director, my mother is supervisor." Na miyangili ka sa walay, kna ba mawalay, kna ba niwalay, na inamili man ang apat ka doniya, na inikamera, na inisintro na, aya pala i sosorat na, "This is my home." Na miyamisita ka dowa, miyapagida na ka na miyawalay na TikTok ka pn. Ko na ngaway niyo siya, di na temporary ko ya. Allah, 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 Allah. Pamana di na kalakaya ni manga loks. Tabi-tabi. Apiya kaya loks na ka na tonay ka pamagabatiya na di kami kaya ro ko niya kapoon. Ino ko niya kanya ko niya dato kapoon. Ino ko niya kawas na kapoon. Ino ko niya ulama kapoon. O, ino ka niya kapiya ka manga kapiya ko may kapoon. So hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na igira a kala niyan, gomagomag a manga sahaba niyan, na go so manga tama niyan, na matolog so Nabi, na igira a kala, na siran pagkatoon so Nabi ko manga pobre, na siran pagkatoon so Nabi ko manga miskin, na maontol kiran na di kiran di makindarkata, di kiran di makinggowa, makikinaway, na di kiran na mana pagkatoon kiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino oto ko Nabi. Amarani Rabbi an uhibbal masakin. Inisogo rakn o Allah a kababayaan ko manga miskin. So manga miskin, manga pobre, na siran i isa a sasabapan o Allah a kaparizki rktano o Allah. Ka di siran i mamangni ko Allah. Ya Allah, na rizki kami ka, ya Allah. Ya Allah, na rizki kami ka, ya Allah. Na rizki siran o Allah. Na so rizki o manga pobre, na miyakaokit rka a kawasa, na miyakaokit rka a darkiya, na aya maana niyan, na di miyakaokit rka a pobre, na miyakaokit rka a darkiya, na si pobre na miyakaokit, aya maana niyan, na miyakapagarapa, ino ka rizki o Allah, a darkiya, ka sabap sa kiyapobre a kiyangini ko Allah, ka siran ka miyakaokit na isabap rka, na miyakaokit a pobre. Na andamanaya i kakhababayai ko miskin ko di na pobre pagari ko. Masha Allah. La ilaha illallah, manga oripn o Allah. Ino kababayai ka so tonganay ka a miskin. Kababayai ka so aya maana niyan na ginawa ka a miskin. Na kababayai ka so manga siringan ka a manga miskin. Ino sakantag o Allah. Hadith qudsi aya, pd ko maana niyan. Sakantag o Allah, na pd a pkhababayaan akn ko doniya a wakil akn, pd akn pthagoan a pamilya akn ko doniya. Na isa so manga taw a pababatiya sa Qur'an. Na pthagoan a pamilya akn ko doniya, na so kon so manga pobre a so manga miskin. Allah, Allah. Isa-isa tano man a kinibawatan rktano o manga loks tano, datar-datar tano na langon tano makadalk sa giya manga oripn o Allah. Allah, na isa-isa pn a kiyadalk tano o Allah, ka pn tano ko lopa. Kna ba kiyadalk o Allah, na ba kiyadalk o langit a miyaolog sa giya lopa. Aw, kna kiyadalk o Allah, na sii ka pn sa langit a miyaolog, di ko kiyadalk ka. Minitaya ka ka. Ino ba ini di tiyakabura niya ko a kasorga? Pamangis niya sa pangka. Kiyano niyan kami. Allah, Allah, aya maana tabi-tabi, agi, di nga pakamangani so pd ka a di ngartiya. Allahu Akbar, tabi-tabi ka pn aya Nabi, na pd oto ko doniya na so manga fuqara, manga miskin. Isa a pd ko doniya na so manga ulama, so manga dato, so manga kawasa, na di ka ba so manga miskin. Di kapakay a ba siran a maana niyan, na di kapakay a ba siran tawaran, aya maana niyan, na inisogo o Nabi a kapkhababayai ko manga miskin. Inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na makasabap roo, manga oripn o Allah, kagiya miyakasobra 2 ka oras, kailangan sa 5 ka, 6 ka minutos, so 1 oras a iparoronan. Aya rin Zainul, na so manga na, kagiya pag-isnak na nga, kagiya na kawan ni mabitaw, insha Allah, sampay a pagkakuro o Allah. Na ba ipndalakaw ami na ngoto a kiyapakabilabi, bagrami, ipndalakaw ami na so libor kami o Allah. Pphangni kami ko Allah sa inang ami niyan, na pd kami niyan ko manga taw, manga oripn o Allah. Langon, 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 aya kiyasowa, aya. A di tagn matag matay so domakadakl a manga somorog. Na so miyakasomorog na di matag matay o di roman makababaronan, insha Allah. Langon, langon tano. Pakatan tano, kabarangan tano. Amin ya Allah. Taqabbalallahu minna. Salam langon tano. Pphanalamatan tano so Allah. Pphanalamatan tano angkaya a lakit tano a pkhababayaan tano. A sii sa lotan a panoroganan sa mala. Ino miyakapiyapiya dn a goliya na si Alim Zainuddin. Kasosoporta, karoma i panoro, so manga loks iyan, sii ki attorney, sii ki omi iyan, siran na magliyari taman sa manga babay niyan. Na alhamdulillah, ay dapat pn o miyadar sa function o loman seminar. Na pira gibo kibit, oway. Na aya maana niyan na ibabagay iran a wakaf, insha Allah, angkai a manga loks iyan, manga pagari niyan, oway, bala-balasan kiran o Allah. Timo-timo tano o Allah. Langon na timo-timo tano o Allah ko sorga langon-langon. Amin, amin. Sa mapd ako ron ba, miyawala sa tayo, miyawala po. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan o Allah giyangkai.